nimba uri umwami umenye kutegerezwa kugwana. Twebwe ubu tugwana na Satani. Rero ni wicare ngo urye uryame unywe widibamire unezegwe wibagire ko dufise umwansi. Hariho umwansi dufise, kandi uko abami Imana yatoranya yabaha ubuhizi, burya natwe ubuhizi Imana irabuduha tugiye ku rugamba. Turabahizi mu izina rya Yesu, kandi twebwe ko Yesu yanesheje natwe turabanesha. Abaherezi nabo bakora igikorwa c'Imana, batanga ibimazi, bashikana ibimazi vy'ivyaha, ibimazi vy'amashimwe. Na twebwe ubu rero si babaherezi batugira. Ubu murumva Yesu ko ari we yagiye agenda rimwe gusa yikoreye ivyaha vyacu, ikimazi uba umubiri wiwe arawutanga nk'ikimazi rimwe rizima, kugira ngo jewe nawe duhindurwe abami, duhindurwe n'abaherezi. Haleluya. Ubu rero twahinduwe abaherezi kuko Yesu yabirangije. Ubu abakiriye Yesu turishikira tukitangira ibimazi by'amashimwe. None nimubona ko tuza tukaja hahera tugahimbaza, tugatazira, tukavuga ishimwe ry'Uhoraho. Erega turaza hahera mbere tugapfukama twebwe nyene ubwacu tukavuga tuti Imana tubabarire. Ubu niducumita inka, ubu niducumita intama canke impene canke intunguru, oya, Yesu yarabirangije. Turishikira tukamubwira ngo Papa tubabarire, twarakoze ivyaha, tubabarire, tugirira imbabazi. Twishikiye twebwe nyene ubwacu. Mbega ubwo buntu mubwumva gute? N'ubuntu butangaje twagiriwe guhindurwa abami n'abaherezi. Ubu turabishikira, turasaba imbabazi directe, atanka ducumise, ese iteka twatewe. Mbega inka wewe wari kuyironka ubu udatunze n'intama? Ni hari abantu benshi badafise urukwavu. None inka wibaza ko wari kuyironka gute kugira ngo utange ikimazi c'ivyaha vyawe? Impene, hari abantu badafise impene, badafise intama. Mbega wari kuyikura he kugira igihe cyose ukoze ivyaha ugenda utwaye ikimazi? Twari kubikura hehe? Umukene wa nyuma we yatwara izo ntunguru z'abandi ziguruka mu kirere, twazironka gute? Twazitega gute? Ariko uyu munsi rero ivyo byara Yesu warakoze. We watanze ikimazi c'umubiri wawe, tugacungurwa, tugahindurwa abaherezi bishikira bakisabira imbabazi, kandi bari imbere ya Papa. Erega tuzimusaba nka Papa kubera twahindutse abana biwe, tuba tugiye imbere ya Papa. Papa ngirira imbabazi, kandi nta muvyeyi umwana yoza agapfukama, Papa ngirira imbabazi nakosheje, ndakwinginze umbabarire. Nta muvyeyi naho yoba yarakongataye yokwima imbabazi umwana wiwe. Imana rero natwe iratugirira imbabazi ikatubabarira. Yesu ashimwe.